Yes, we have seen that the plain provision or the provision as per Bayer Act of the Article 29. Article 29 and 30 both constitute the rights of minority or the minority rights under Constitution. Article 29 and 30 मध्ये काय केलेलं आहे की मायनॉरिटी जे अल्पसंख्याक आहेत धर्माच्या आधारावर असतील किंवा भाषेच्या आधारावर असतील त्या अल्पसंख्याकांचे अधिकार या आर्टिकल 29 मध्ये दिलेले आहेत. इफ यू रिमेंबर वी हॅव रेफर्ड आर्टिकल 29 सब क्लॉज 2 व्हाइल स्टडिंग आर्टिकल 15(4) आर्टिकल 15 सब क्लॉज 4 इन देअर आर्टिकल 29 इज रेफर्ड. नाउ विल फोकस ऑन व्हाट इज Article 29. The Article 29, the heading of Article 29 is that the protection of interest of minorities. The protection of interest of minorities. Now, this special provision is provided for minorities. But under Article 29, the minority is not defined. It is defined under Article 30. Okay. Now, the protection of interest. Now, according to Roscoe Pound, the book propounded the social engineering theory in his sociological jurisprudence. He says that the interest is of three kinds: personal interest, public interest, and social interest. To protect these three interests, interest म्हणजे काय हित संबंध किंवा अधिकार किंवा ज्या ज्या ठिकाणी त्यांचा संबंध हा समाजाच्या वेगळ्या घटकांशी येतोय हा सगळे संबंध म्हणजे काय तर त्याला इंटरेस्ट असं म्हणायचं. इंटरेस्ट इज ऑफ थ्री काइंड्स: पर्सनल इंटरेस्ट, पब्लिक इंटरेस्ट अँड social interest according to Roscoe Pound. Now here article 29 sub clause 1 provides that any section of citizens. Now this provision is applicable to citizens only, unlike article 20, 21, 22, which is available to all persons. But article 29, the protection is provided to citizens only. Any section of citizens having distinct language, script, or culture of its own shall have right to conserve. म्हणजे कुठला अधिकार देण्यात आलेला आहे तर right to conserve. Now this right is given to the citizens who are having distinct means separate, which is altogether different from rest of the society, from other people who are residing in that particular location, in that particular territory or area. विशेष ठिकाणी राहणाऱ्या लोकांची जी काही लँग्वेज आहे म्हणजे बोलली भाषा, स्क्रिप्ट म्हणजे लिखाणाची भाषा किंवा लिखाणकाम जे काही केलं जातं त्याचं लिटरेचर जे काही आहे ते, अँड कल्चर किंवा त्यांची संस्कृती, त्यांचं राहणीमान, त्यांची जगण्याची पद्धत ही जर बाकीच्यांपेक्षा वेगळी असेल तर त्यांना त्यांची लँग्वेज, स्क्रिप्ट किंवा कल्चर काय करण्याचा अधिकार आहे, जतन करण्याचा अधिकार आहे. दे हॅव राईट टू कॉन्झर्व द सेम. नाव द वर्ड कॉन्झर्व इन्क्लूड्स प्रोटेक्शन ऍज वेल ऍज प्रिझर्वेशन. प्रोटेक्शन मीन्स टू प्रोटेक्ट फ्रॉम द एक्सटर्नल थ्रेट ऑर इंजुरीज, अँड प्रिझर्वेशन means to provide a kind of amenities or facilities so that they can develop their language, they can develop their script, or they can develop their culture. Now for example, the people who are indigenous one, ज्यांना आपण आदिवासी असं म्हणतो, असे जे काही इंडिजिनियस पीपल आहे, मूल निवासी आहे, एखाद्या फॉर एक्झाम्पल नंदुरबार, गडचिरोली किंवा भामरागड छत्तीसगडच्या आजूबाजूला असलेला भाग किंवा मणिपूर त्रिपुरा इकडच्या भागामध्ये असलेले जे काही लोक आहेत की ज्यांची स्वतःची लँग्वेज आहे, बोली भाषा आहे, स्क्रिप्ट लिखाण आहे किंवा लिहिण्याची देखील भाषा आहे किंवा कल्चर आहे, त्यांना ती प्रोटेक्ट करण्याचा पूर्णपणे अधिकार देण्यात आलेला आहे, त्यांना ती प्रिझर्व करण्याचा. मग शाळेच्या माध्यमातून असेल, पुस्तकांच्या माध्यमातून असेल किंवा वेगळे जे गाणे आहेत त्या गाण्यांच्या माध्यमातून असेल, त्यांना त्यांची भाषा जतन करण्याचा अधिकार देण्यात आला आहे. आता हे कशासाठी दिलेलं आहे तर भारतामध्ये दर 5 वर्षावर भाषा बदलते किंवा भाषेचा लहेजा बदलतो आणि म्हणून भारतामध्ये मोर देन 3000 लँग्वेजेस आर आयडेंटिफाईड इन इंडिया. 3000 पेक्षा जास्त लोक भूभाषा असलेला आपला देश आहे.
आणि म्हणून प्रत्येकाला त्यांची त्यांची भाषा, मग अहिराणी असेल, खानदेशी असेल, आगरी असेल, कोळी असेल, किंवा गोवन लँग्वेज असेल, कोकणी भाषा असेल, या सगळ्यांना, किंवा वैदर्भाकडचा टच असलेली असेल, मराठवाड्याचा टच असलेली असेल, तर त्यांना त्यांना आपली भाषा जतन करण्याचा, कन्झर्व करण्याचा पूर्णपणे अधिकार देण्यात आलेला आहे. नाउ दिस आर्टिकल 29 सब क्लॉज 1 इज अ काइंड ऑफ प्रोटेक्शन गिवन टू द मायनॉरिटी. द मायनॉरिटी द पीपल हु आर हॅविंग डिस्टिंक्ट लँग्वेज, स्क्रिप्ट और कल्चर, दे आर कन्सिडर्ड एज अ मायनॉरिटी अंडर आर्टिकल 29 सब क्लॉज 1 फॉर द सेक ऑफ 29 इट हॅज नथिंग टू डू विथ आर्टिकल 30. ओके, देन आर्टिकल 29 सब क्लॉज 2 इट सेज दॅट A no citizen shall be denied an admission into any educational institution. Any educational institution means the educational institution which is private or public. In any educational institution maintained by state or receiving aid from the state. Either the educational institution is established by the state or administered by the state or receiving aid, that is a grant from the state, then in such educational institution, on grounds only of religion, race, caste, language or any of them, the admission cannot be denied. Means this is the provision which is which can be read under Right to Education Act or under Article 15 sub clause 4. In the light of Right to Education Act, in the light of Article 15 sub clause 4, we have to read this Article 29 sub clause 2. This is the plain protection given to not only the minorities but to all the sections of the society, to all the sections of the society, that discrimination cannot be made. This is nothing but a kind of protection of from discrimination, which is the object of Article 15, the object of Article 14, that equality before law and equal protection of law. Article 29 is about the protection, and Article 14 is also about the protection, equal protection of law and equal equality before law. In the same sense, Article 29 sub clause 2 provides that the no citizen shall be denied an admission into any educational institution maintained by any educational institution. Means it may be a primary education institution, it may be a higher secondary, it may be a higher education, medical, engineering, etc., etc. Any educational institution, in such educational institution, if that educational institution is receiving aid from the state, grants from the state, if it is maintained by the state as per Article 12, okay, then in such educational institution, the educational institution cannot deny an admission to a person on the grounds only of religion, race, caste, language or any of them. The person is having a distinct language, hence his admission is rejected. No, it cannot be done. The person is belong to a particular caste, his admission is rejected. No, you cannot deny an admission. The person belonging to a particular religion, already we have seen Article 25 to 28 deals with the right to religion. Okay, though the person belongs to particular religion, particular to race, particular caste or language, his admission cannot be denied in any such education institution because they are receiving aid from the state, they are maintained by the state, hence they have all the right to receive an admission into such education institution. Okay, now here, as I said, under Article 29 sub clause 1, 29 sub clause 1 provides about the minority. The right is given to minority people, the minority who are having distinct language, script or culture, their admission cannot be denied. No discrimination is allowed. Article 15 sub clause 1 says that there cannot be a discrimination only on the grounds of religion, race, caste, sex, place of birth, etc. And Article 29 sub clause 2. Hence, Article 15 and Article 29 shall be read together. Okay. Then we'll see Article 30, which provides the rights of minorities to establish and administer educational institution. As I discussed earlier, all minorities. Now, who are the minorities? Religious or linguistic? On the basis of religion, on the basis of language, the minority can be decided. Now, the population is the measurement.
एंड द स्टेट इज द यूनिट टू डिसाइड द मेजोरिटी एंड माइनॉरिटी. मीन्स फॉर एग्जाम्पल इन महाराष्ट्र द पीपल बिलोंगिंग टू हिंदू और द हिंदू पीपल आर मेजोरिटी, मुस्लिम पीपल आर माइनॉरिटी बिकॉज द पॉपुलेशन ऑफ हिंदूज आर मेजर, द पॉपुलेशन ऑफ मुस्लिम्स आर माइनर और लेस, therefore they are considered as a minority. Now this is on the basis of religion. In Maharashtra, the Marathi people or जे मराठी बोलतात त्यांची भाषा जास्त आहे, मराठी बोलणाऱ्यांची संख्या जास्त आहे, त्याच्यामुळे ते मेजॉरिटी झाले. Whereas उर्दू बोलणारे, बंगाली किंवा मद्रासी बोलणाऱ्यांची संख्या कमी आणि म्हणून ते लिंग्विस्टिक मायनॉरिटी झाले. आणि अशा प्रकारे लिंग्विस्टिक किंवा रिलिजियस मायनॉरिटी पीपल असतील तर त्यांना काय अधिकार आहे? दे हॅव राईट, शॅल हॅव राईट टू एस्टॅब्लिश अँड ऍडमिनिस्टर एज्युकेशन इन्स्टिट्यूशन ऑफ देअर चॉईस. एस्टॅब्लिश अँड ऍडमिनिस्टर मीन्स नॉट ओनली टू एस्टॅब्लिश, बट द राईट टू एस्टॅब्लिश एज्युकेशन इन्स्टिट्यूशन इज अवेलेबल टू ऑल, बट दे डू हॅव द राईट टू ऍडमिनिस्टर द एज्युकेशन इन्स्टिट्यूशन. ऍडमिनिस्टर मीन्स दे विल डिसाइड हाऊ टू रन द एज्युकेशन इन्स्टिट्यूशन ऑफ देअर चॉईस. मीन्स प्रायमरी, secondary, higher secondary or higher educational institution, medical, engineering, pharmacy or legal education, what kind of educational institution is to be established, it is to be decided as per their choice. And therefore this is very important right that the minority shall have right to establish and administer educational institution of their choice. Okay, this is article 30 surplus 1. Then article 30 surplus 1A has been added by 44th amendment to the constitution in the year 1978. Okay, this is the 44th amendment which has been inserted by Janata government. That at the time of land acquisition, what kind of situation shall be there, it is provided under article 30 surplus 1A that when as per land acquisition act, if any land is to be acquired of belonging to any education institution of or the minority education institution, then the state shall ensure that the amount of which is fixed or which is determined for the, that is amount or the compensation, ji zameen tabyat gayche ahe tyachyasathi je kai कॉम्पन्सेशन ठरलेलं आहे, नुकसान भरपाई ठरलेली किंवा त्याचं जी काही प्राईस ठरलेली आहे ती कशी असायला हवी, फिक्स्ड ऑर डिटरमाइंड, आयदर इट शॅल बी फिक्स्ड बाय द कलेक्टर ऑर इट कॅन बी डिटरमाइंड बाय द कोर्ट ऑफ लॉ ऑर बाय लँड ऍक्विजिशन ऑफिसर. देन सच काइंड ऑफ अमाऊंट फिक्सेशन शॅल नॉट रेस्ट्रिक्ट ऑर एब्रोगेट द राईट ऑफ मायनॉरिटीज अंडर आर्टिकल 1. द मायनॉरिटीज हू आर बिलॉंगिंग टू रिलीजियस ऑर linguistic minority, if they have established educational institution and if the state government wants to acquire belonging to educational institution, minority educational institution, then at the time of giving compensation the state shall not discriminate that the minority education shall have a lesser amount and the majority education institution have a more amount. No such kind of discrimination cannot be made. This is a kind of technical provision which has been made in the light of Land Acquisition Act. Okay, then article 30 surplus 2 provides that the state shall not, in granting aid to education institution, discriminate any education institution on the ground that it belongs to minority. Means the state government shall not discriminate at the time of granting aid he particular education institution je ahe he महाराष्ट्रामध्ये बेंगॉली एज्युकेशन इन्स्टिट्यूशन आहे, महाराष्ट्र बंगालचं पटत नाही किंवा कर्नाटकाचं आणि महाराष्ट्राचं पटत नाही आणि आम्ही कन्नडी लोकांच्या जे काही एज्युकेशन इन्स्टिट्यूशन आहे त्याला कमी अमाऊंट देऊ मेंटेनन्सची, असं करता येणार नाही. ओके, मीन्स ऍट द टाइम ऑफ ग्रँटिंग एनी काइंड ऑफ एड ऑर ग्रँटिंग एनी काइंड ऑफ फंड टू एज्युकेशन इन्स्टिट्यूशन द डिस्क्रिमिनेशन कॅन नॉट बी मेड as the minority education institution or majority education institution. Okay, now we'll see the relationship between article 29 and 30. Now both the provisions, article 29 as well as 30, are about the protection of minorities, whereas article 29 surplus 1
provides that any section of citizen having distinct language, script or ekada kutlahi samuday jo nagrikancha ahe ki jyachi swatachi bhasha ahe swatacha likhan shaili ahe boli bhasha ahe kya culture ahe tanna minority cha darja dila java ka jase madhyantari lingayat lokanni morcha kadla hota ki amala religious minority cha darja denat yava amala minority munun consider karnat yava separate dharma munun consider karnat yava asa kan tyacha magcha karan kay hota कि जर आम्हाला मायनॉरिटी म्हणून कन्सिडर केलं गेलं तर आम्हाला 29 आणि 30 मध्ये दिलेले अधिकार आहेत एज्युकेशन इन्स्टिट्यूशन एस्टॅब्लिश करण्याचे आणि विशेष अधिकार मिळतील आम्हाला आणि म्हणून मध्यंतरी बरेच मोर्चे लिंगायत समाजाकडून काढण्यात आले. ओके, द पीपल बिलॉंगिंग टू द पर्टिक्युलर लँग्वेज स्क्रिप्ट ऑर कल्चर इन्क्लुड्स मेजॉरिटी पीपल ऑल्सो अँड हेज आर्टिकल 29 सब क्लॉज 1 इज अ कॉम्प्रेहेन्सिव्ह दॅन आर्टिकल 30 sub clause 1. Article 30 sub clause 1 is a specific in nature. It provides only about the religious and linguistic minority. Religious and linguistic minority. But here under Article 29, the culture and script also added as a part of minority. Okay. Then we'll see certain case laws under Article 29 and 30. There are many case laws which have been decided by the court under Article 29 and 30 in the light of Article 50. Okay, we'll see certain case laws one by one. In that is a reference Kerala Education Bill. Reference means when any case is referred by the president for the advice of the Supreme Court, then it shall be considered as a that is a referred case. Advisory resolution of Supreme Court. In Re Kerala Education Bill 1958, the Supreme Court has said that the right under Article 30 sub clause 1 is not absolute right. The right, that right to establish and administer education institution, the right which is given to the minority, linguistic and religious minority. Article 30 sub clause 1 madhe kay kela hai ki jo शिक्षण संस्था स्थापन करण्याचा आणि चालवण्याचा अधिकार दिलेला आहे हा हा ऍब्सोल्यूट नाहीये. इज नॉट ऍब्सोल्यूट राईट मीन्स इट कॅन बी रेग्युलेटेड बाय द गव्हर्नमेंट, इट कॅन बी रेग्युलेटेड बाय द स्टेट इन द मॅटर ऑफ से मेरिट, कॅपिटेशन फी, डोनेशन फी ऑर ऍडमिशन फी, ऑर द स्टेट कॅन से दॅट द पर्टिक्युलर एंट्रन्स टेस्ट शॅल बी क्लिअर बाय द कॅन्डिडेट देन अँड ओनली ही कॅन गेट ऍडमिशन. मीन्स the state can decide the rules regarding the admission procedure also, and therefore in this case the Supreme Court said that the right under Article 30 sub clause 1 is not absolute. The state can provide certain restrictions or condition of admission or and other procedure. For example, for appointing any teacher in education institution may belong to a minority education institution. जरी ती मायनॉरिटी एज्युकेशन इन्स्टिट्यूशन असेल तरी युजीसीने जे नियम दिलेले आहेत दॅट द टीचर शॅल हॅव क्लिअर द नेट ऑर सेट एक्झाम देन एन ओनली ही शॅल बी एंटायटल ऑर एलिजिबल टू बी अपॉइंटेड ॲज अ असिस्टंट प्रोफेसर इन हायर एज्युकेशन इन्स्टिट्यूशन. नाउ दिस इज नॉट अ इंटरफिअरन्स इन द राईट टू एस्टॅब्लिश अँड ऍडमिनिस्टर एज्युकेशन इन्स्टिट्यूशन. असं म्हणता येणार नाही की हा आमचा जो काही अधिकार आहे मायनॉरिटी एज्युकेशन इन्स्टिट्यूशनचा कशाचा, शिक्षण संस्था चालवण्याच्या अधिकारामध्ये हे उल्लंघन आहे असं म्हणता येणार नाही. ओके, आता बऱ्याचशा प्रायव्हेट एज्युकेशन इन्स्टिट्यूशन जे आहे, प्रायव्हेट युनिव्हर्सिटीज, त्यांनी युनियन गव्हर्नमेंटच्या अगेन्स्ट पिटिशन दाखल केलं होतं की सरकारने नीट एक्झाम क्लिअर कंपल्सरी केली होती फॉर टेकिंग ऍडमिशन इन टू मेडिकल कॉलेजेस आणि मेनी प्रायव्हेट युनिव्हर्सिटीज हॅव चॅलेंज्ड, मेनी minority educational institutions have challenged the decision, but the Supreme Court said no. Why the entrance test is given? Because only the cream people, only the intellectual people or the clever people shall come into the faculty of medical or engineering or law, and therefore entrance exam is there. It is nothing but to testify the basic eligibility criteria. Therefore the state provided the CET process. And you cannot say that it is interference in the matter of administration of education institution. No,
शिक्षण संस्था चालवण्याचा अधिकार आहे म्हणजे तो कसाही चालवायचा का? तर नाही, त्याच्यामध्ये प्रवेशाची जे काही अट आहे किंवा सर शिक्षक नेमतानाचे जी काही अट आहे किंवा तिथे चालणारा जो काही कारभार आहे त्याचा अकाउंटिंग आहे, हे सगळं तुम्हाला वेळोवेळी शासनाला दाखवावं लागणार आहे. त्यातला शिक्षण संस्था चालवण्यामध्ये अतिक्रमण आहे असं म्हणता येणार नाही. अँड हेज द सुप्रीम कोर्ट हॅज सेड टू रेग्युलेट, इट इज नेसेसरी टू रेग्युलेट द एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूशन सो दॅट द एज्युकेशनल कॅरेक्टर शॅल बी मेंटेन्ड, एज्युकेशनल स्टँडर्ड शॅल बी मेंटेन इन एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूशन. द राईट टू ऍडमिनिस्टर इज नॉट ऍब्सोल्यूट बिकॉज राईट टू ऍडमिनिस्टर एज्युकेशनल शॅल नॉट मीन राईट टू माल ऍडमिनिस्टर, म्हणजे चुकीच्या प्रकारे भ्रष्टाचार युक्त प्रशासन किंवा शिक्षण संस्था चालवणे असं म्हणता येणार नाही. जरी तुमची मायनॉरिटी एज्युकेशन इन्स्टिट्यूशन आहे आर्टिकल 29 आर्टिकल 30 मध्ये तुम्हाला अधिकार दिलेला आहे, तरी देखील शासनाच्या ज्या काही अटी शर्ती आहेत त्या तुम्हाला पाळाव्याच लागतील. द स्टेट कॅन रेग्युलेट थ्रू अ रिझनेबल कंडिशन, द स्टेट कॅन प्रोव्हाइड, द स्टेट कॅन रेग्युलेट बाय वे ऑफ रिझनेबल प्रोव्हिजन्स टू ऍडमिनिस्टर द एज्युकेशन इन्स्टिट्यूशन. आणि म्हणून मगाशी सांगितलं की उत्तर प्रदेशमध्ये त्यांनी सांगितलं जरी मदरसे असतील इफ दे आर रिसिव्हिंग एड फ्रॉम द स्टेट देन दे शाल फॉलो द डिसिप्लिन्स ऑफ द स्टेट, दे शाल फॉलो द रूल्स अँड रेग्युलेशन ऑफ द स्टेट. यू कॅन नॉट से वी आर मायनॉरिटी एज्युकेशन इन्स्टिट्यूशन अँड वी विल नॉट अबाइड बाय द स्टेट रूल्स. नो, इफ यू आर रिसिव्हिंग द एड फ्रॉम द स्टेट, इफ यू हॅव बीन एस्टॅब्लिश बाय द अथॉरिटी ऑफ द स्टेट देन यू हॅव टू फॉलो द प्रोव्हिजन्स द रेग्युलेशन ऑफ द स्टेट गव्हर्नमेंट. यू कॅन नॉट बी फ्री from the regulation of the state. Okay, next in St. Xavier's College versus State of Gujarat, this is also a very important case wherein in this St. Xavier's College versus State of Gujarat, the 7 judges bench of the Supreme Court has examined and studied the scope of Article 30 Subclause 1. 7 judges bench baslelo hota, कॉन्स्टिट्युशनल बेंच बसलेलं होतं. कशासाठी? टू स्टडी आर्टिकल 30 सबक्लॉज 1 नेमकं काय आहे याचा अभ्यास करण्यासाठी इथे सेंट झेवियरच्या केसमध्ये सुप्रीम कोर्टाने अतिशय चांगला अभ्यास केला. द पर्सन हु आर इंटरेस्टेड इन दिस एरिया शाल मस्ट रीड दिस केस. इज गुजरात युनिव्हर्सिटी ऍक्ट 1949 हॅज प्रोव्हाइडेड सर्टन प्रोव्हिजन्स. गुजरात युनिव्हर्सिटी ऍक्ट, जसं महाराष्ट्रामध्ये महाराष्ट्र पब्लिक युनिव्हर्सिटीज ऍक्ट 2016 नवीन कायदा आहे, त्याप्रमाणे गुजरातमध्ये गुजरात युनिव्हर्सिटी ऍक्ट 1949 चा एक कायदा आहे की ज्याच्यामधले प्रोव्हिजन्स काय करतात, ज्या युनिव्हर्सिटीज आहेत आणि त्याच्याचे जे काही अफिलिएटेड कॉलेजेस आहेत त्यांच्यासाठी काही प्रोव्हिजन प्रोव्हाइड केल्या गेलेल्या होत्या या गुजरात युनिव्हर्सिटी ऍक्ट मध्ये. फॉर एक्झाम्पल सेक्शन 34A, 33A, सेक्शन 41, 50, 51A, 52A. These are certain provisions through which the government is trying to manage the control over the management. Okay? In this act, it was said that in the management committee of college, in the management committee of university, there must be a representation of the state government. Jasa Maharashtra madhe ज्या शिक्षक अपॉइंट करायचा असेल तर त्या ठिकाणी त्या समितीमध्ये म्हणजे जी काही निवड समिती असते शिक्षकांसाठी किंवा प्राचार्यांसाठी निवड समिती असते त्या समितीमध्ये शासनाचा एक अधिकारी घेतलेला असतो, खास करून जे हायर जॉईंट डायरेक्टर एज्युकेशन शिक्षण संचालक आहेत त्यांचा खात्याचा एक माणूस घेतलेला असतो. कशासाठी? तर दे आर गिव्हिंग एड, दे आर प्रोव्हाइडिंग फंड्स टू द गव्हर्नमेंट, टू द युनिव्हर्सिटी अँड टू द कॉलेजेस. And therefore, they must see whether the particular standard is maintained. They must see there shall not be any maladministration from the education institution. And maladministration means that, okay, you have to pay money for the first time, you have to pay for the first time, you have to pay for the rest of the government. You have to control the check that the government's manus or representation is not. But this was challenged as a violative to Article
आणि हे सेंट झेवियर्स कॉलेज आहे यांनी काय केलं, हे चॅलेंज केलं. नाव सेंट झेवियर्स कॉलेज बिलॉंगिंग टू द ख्रिश्चन मायनॉरिटी अँड देअर फोर दे हॅव चॅलेंज दिस प्रोव्हिजन ऑफ गुजरात युनिव्हर्सिटी ऍक्ट. सुप्रीम कोर्ट हॅज सेड नो, सम इम्पॉर्टंट प्रिन्सिपल शॅल बी फॉलोड ऍट द टाइम ऑफ अपॉइंटमेंट ऑफ अ टीचर. मीन्स देअर शॅल बी अ क्रायटेरिया. फॉर एक्झाम्पल, द यूजीसी हॅज मेड इट क्लिअर दॅट द नेट अँड सेट इज कंपल्सरी टू बी अपॉइंटेड ॲज अ टीचर इन हायर एज्युकेशन इन्स्टिट्यूशन. पजेसिंग अ बी एड डिग्री इज अ कंपल्सरी वाईल अपॉइंटिंग अ टीचर इन ज्युनियर कॉलेज. ऑर हॅविंग टेट टीचर एज्युकेशन टीचर एज्युकेशन टेस्ट लाईक अ टेट, महाराष्ट्रामध्ये टेट लावलेली होती. अशा प्रकारची गरजेची आहे. कशासाठी? जर आपल्याला सेकंडरी एज्युकेशन इन्स्टिट्यूशन किंवा हायर सेकंडरी एज्युकेशन इन्स्टिट्यूशन मध्ये जर शिक्षकाची नियुक्ती करायची असेल, अपॉइंटमेंट करायची असेल. नाउ व्हाय फॉर दिस? दिस इज फॉर टू मेंटेन द पर्टिक्युलर स्टँडर्ड ऑफ एज्युकेशन इन्स्टिट्यूशन अँड देअर फोर इट कॅन नॉट बी कन्सिडर्ड ऍज अ व्हायोलेशन ऑफ राईट्स ऑफ मायनॉरिटी टू एस्टॅब्लिश अँड ऍडमिनिस्टर एज्युकेशन इन्स्टिट्यूशन. दिस इज ऑल अबाउट the administrator or administration of education institution. Right to establish is very clear, anybody can establish education institution, but administer or the administration is a special right. Okay, the minority shall be yes, what has made it clear that the state is the unit to decide or to calculate whether a particular class, particular religion is majority or minority. Means as per the population of the state can decide whether a particular religion is belongs to minority or majority as such. Okay, the reservation in unaided or private professional institutions, whether it belongs to minority or majority, the scheme of reservation in such educational institution is violative of article 30 sub clause 1 and 19(1)(g), that is freedom of trade, business, occupation and profession. Kya article 19 nusar ani ya article 30 sub clause 1 nusar sarkar ne je kai reservation kelele ahet te reservation minority education institution madhe lagu honar nahi, ha tyancha vishesh asa adhikar ahe asa Saint Xavier College madhe supreme court ani sangitle. But later on in Islamic Academy, in TMA, Pai Foundation case, in PA Inamdar case, separate judgments have been delivered by the Supreme Court. We have seen it in our while studying article 15 sub plus 4 or article 15 as such. Okay, admissions in shall be given as per the CET or without altering inter-same merit. CET is compulsory for seeking an admission into such minority education institution. Okay, now the Supreme Court has made it clear in as I said in TMA Foundation case, it is given judgment TMA Foundation versus state of then in PA Inamdar. These are some cases, very important cases, wherein the Supreme Court has given its bold decision regarding the right to administer and right to establish education institution. Here right to administer means right to conduct and manage its own affairs, which shall be exercised through a body of person in whom the management has the faith and confidence. Who has the faith and confidence? The founder, the person who has established the education institution. He has certain faith and confidence in a particular management body, and therefore they can run, they can administer the education institution of their choice. But while administering such education institution, the state must follow certain norms, the education institution must follow certain practices which has been prescribed by the supreme body, like a Bar Council of India or Medical Council or Director of Technical Education or UGC, like that. Okay, now in TMA Pai Foundation case, which has been decided by 11 judges bench in the year 2003, Chief Justice B.N. Kirpal held
by delivering a majority or with majority that the state government and university cannot regulate the admission policy of unaided education institutions run by minorities, either linguistic or religious. This is a 2003 judgment that जे काय मायनॉरिटी एज्युकेशन इन्स्टिट्यूशन आहे त्यांना त्यांच्या लोकांना रिलिजियस मायनॉरिटी किंवा लिंग्विस्टिक मायनॉरिटी लोकांना जास्तीत जास्त सामावून घेण्यासाठी त्यांनी स्थापन केलेली आहे. त्या ठिकाणी जो काही रिझर्वेशनचा प्रकार आहे, क्रायटेरिया आहे, तो सरकारने सरसकट ठेवू नये. अदरवाइज इट विल बी कन्सिडर्ड ॲज अ व्हायोलेशन ऑफ आर्टिकल 30 सब क्लॉज 1. ओके, दीज आर सर्टन केस लॉज. देअर एम्पल नंबर ऑफ केसेस विच हॅज बीन डिसाइडेड बाय द सुप्रीम कोर्ट on the matter of article 30 as such. Okay, I hope this is clear to all of you.